Thinashara na nuthu kiharo-ini kia Uhuru Park. Dumani ya betie kuhura hodi, ba ikambia guitika na ngiria ikambia kugamba. Nigutukire no kana gaka gatiri karainuka. Kari na matarania maigi no ngigakuhiriria tiga kieha na mataranio kari wira. Hakuhe na hau hari mwanake wetereire mathaa mathiange. Etereire nduma igire niguo mwana uyu urio hiena tari kibaru wandikitwo. Uyu no umwe wa ciana magana iria ihuthagirwo bururi-ini kuhoya mbeca cia kurumbuia muturire wao. Thabari yao yambagia riria Mara ateire nyina tondu ciakorire wacu mugunda. Guku ni Kariubangi kuria tukumurika amwe a aria matuire mahoyaga uteithio barabara-ini cia Nairobi. Ti maguru, ti moko, ukirita ginyagia ceceni-ini ya ngari miturire yao itarieta o. Ni miturire igumirwo ni thina na ruo ruingi. Mzee Julius ena wathe wa kuona na ena miaka itanyiheire 15 guku bururi-ini na aumite Tanzania. Unajua sisi ambao walemavu inatakiwa uende unaangalia sehemu kule ukipatikana maisha mazuri unakaa. Eshiragio kwa guku Kenya ni kuna wa kumunyitogeni na aikare muturire murubuye. Mimi wakati ninapokuja hakuna mtu ambaye alinipokea. Yani nililala kihovyo tu. Hamwe na mutumia wake wa keri uria nake wina wathe wa kuona o kiroko mafagaga thabari ya miene tiganite gucaria gia kuria. Ukitoka hapo unaenda au Tontora, unaenda Kizurai, unaenda Mlorongo, unaenda Kitengera, mwisho unarudi kwa nyumba. Makinya manini tu kuma mucii kwa Julius ni kuria Musa etite mucii gwa ciumia 3 tu. Guku ni gukokire na kiamukirwo ni andu magereire kigiriko giake. Nilipokuja huku nikamaliza nauli, nikaona kwamba nitafute nini hela kwa watu kwa kuomba. Rugano rwa Musa ni rugano rukirite ruo. Hapa niliumwa na nyoka. Aliniuma kwenye kidole. Mwishowe ndio ulipopona hivi, kono ndio karudi hivi. Ndagika nini tu ndarikia dereti na Musa niguo mwana uyu ararehwo kuma imathiro. Mwana uyu auma kuhoya na mbeca iria ahothithio muthi nicio cietereirwo magie na gia kuria hwaini. Unafanya kazi gani bana? Kuomba. Unamkanga saa ngapi? Saa 1. Doria showe muturire wa mwana uyu utarie atia. Maisha ya baadaye sasa tutatoa wapi? Hatuna shamba, hatuna nini. Na bane ya aciari acena iria cikoragwo na mawathe ni aria maikaraga na haho kuona ati ciana ta ici ni ciagwo na kuhuthirwo na njira ya kuhothithia kundu kungi. Gwithikira na kurwo ni mwihoko muturire-ini ni umwe wa moritu maria etharia ya mageragira. Kile kipindi nilikuwa mdogo nilikuwa nataka kusaidiwa macho, lakini sasa hivi hakuna. Manake nimeshaacha kabisa kwamba sitaona tena. Ni maithori matari na mumagiria kironda gitari na mwihoko wa kuhona na miturire yao kiri hari andu a wendi mwega. Wangari wa Njuguna, Inooro TV.